Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Tóile añí aijja ziyán niki hotá hoiyúm, hás goríyoré Bormar bútore soledde current situation or uore de asé hotá hoiyúm. Tóile zedún hotá hoiyúm loi zibilla Allar waste, koumor waste, koumoré de asé ziyán sóiyi guide gorá fore yíanoré hoi daháiyum de. Tóile ek nombor or mazé añí YouTube biyari no, koumoré misguide goróya no, koumoré misinformation goróya no, koumoré sóiyi jiníccanoré tulí dóroya, koumoré hanor moza dóya no, koumoré sóiyi rasta dahái dóya. Rohingya koum zetún foijjontin sóiyi edde golotoré de asé forók gorí no fare, etún foijjontin Rohingya koumottú ar ekzonor de asé tolla gorí táa foribó, ar ekzonor torof gorí táa foribó. Tóile onora beggúnottú buzá foribó. Tóile Arkanot soledde situation halotor uore tuáñrattú analysis gorí fara foribó. Tóile Arkan hoódde yíanor mazé Moge 1942 lótiyoré e foijjontin ekbar, duibar, tinbar try goríyoré tará kamiyabi gorí no fare. Tóile tará third bar mazé tará Mog koum hoódde ítara fuaindóre fanná foraiyé, tará de asé governmentor sóri loiyé, tará de asé dhoóñr dhoóñr ham ókkol golonor baade hítara Arkanoré de asé Rakhine Nenge Titweng goríbolla tará zibá niki radical lens em buli hoiyóre tará noiya youth generation ókkolóre tará de asé front line ot diyóre ham gorí zar. Yar agottún aró taráttu dhoóñr dhoóñr de asé politician ókkol accíl, bura bura ókkol accíl, yó ókkol accíl, iín beggúnoré tará de asé fisé rakí noiya youth generation de zendilla Tumei Naing or dóil maincóre samne diyóre tará ham goríyoré Arkanor Mogor de asé torkiré dahár. Tóile e zagat onora recently dekór Mongdo Busidong hodún manúic morer, daily hodún Rohingya koum hótom ói zargói. Manúic ín border cross goríbar rasta yó nai, doriya bái honikka zaibar rasta yó nai, faárot zaibar rasta nai. Tóile manúic ínor hálot hondilla dekór, mojburi. Mongdo Busidong duni zagat. Tóile Mog bagi, Bormar mazé 70 lak Mog asé, 35 lak Mog bagi boni giyói. Tará fottek góre góre átiyar. Tóile ítara de asé beci strongly, mozbutir sáte tará command loiyóre tará de asé Bormar militaryr fisali ducmonor de asé, ducmonor de asé target goríyoré tará de asé lorai gorí gorí fottek zagattú tará de asé omre mu gorér, tará omre, tará nai gorér, tará kamiyabi hásil gorér. Tóile etolla tarár zibá niki feit asé íba uzu de etolla. Ehón tóile añí arekkán hotá clear goríbolla sair. Tóile 2010 óite 2015-or bútore zetará Rohingyare Bangali banai félaiyé, Arkanor mazé Rohingya nai buli hoiyóre Londonor mazé fas gorá báiye dola kard dóriya bút di no faribó buli hoiyóre Bormar mazé kanun bana báiye íba cénkaiyé buli hoiyóre ziín nekiya militaryr hodún falok kutta ókkol de asé Arkanor zobinor mazé accíl tará. E 2010 óite 2015 foijjonto ziín niki Bormar mazé MP buli hoiyóre Bormar militaryr Bekkol de asé aiyóre Arkanor mazé kisimor kisimor mamala ókkol gorá báiye, hítarar zoriya Rohingya koumor hók mari ói giyé de, hítarar zoriya Rohingya koum Bangali boni giyé de, hítarar zoriya Rohingya koum dec sára ówa foijjé de, hé óite aijja foijjonto tarar koman zetukkúnor. Hítara zendilla 2010 óite 2015 bútore, 2014 Novemboror de asé 18 tarikor mazé Barack Obama de asé, yar mazé aiccé. Novemboror 18 tarikor mazé Rengumot aiccé, Novemboror 19 tarik ba 20 tarikor mazé de asé, Nipidor mazé ain banai felailo de, tola kar doriya bút di no faribo. Bormar mazé Rohingya nai, en hoiyóre Londonor mazé hone de asé mukabela goijjé. Bormar mazé Rohingya nai, en hoiyóre ain banatte, Bormar mazé upor de zettór mazé banar, hone abas dila. Tóile zete dola kar doriya bút di no faribo, en hoiyóre 2010 or mazé tuáñrare uçai na MP banaiyé de. Kati indiyóre bút diyóre no na. Tóile amattú tuáñra manúic ine zetará tuáñrare bút diyé, ítarare tuáñra bút di no faro, ungu zodi tuáñra Bangali banaiyé de, ó Rohingya koum tuáñra aijjó, híin óilde tuáñrar boro mujirim, boro ducmon, zetará 2010 óite 2015 foijjonto zetará accíl, ítara military favour or manúic, ítara Rohingyar de asé ducmon ókkol, ítara Rohingyar dustó ói no fare, ítara aijja foijjonto Rohingyare mani eddúrot ainné de. Tóile ítara Rohingyar átiyaror party tarár koman loi soler. Rohingyar nengeye ziba ARU buli hoi, híba ítarar koman loi soler. Military favour or ARU íba military de asé, thiañ diyóre de asé, tará kúb gorí raikké. Rohingyar ham no. ARU r mazé asó de manúic ókkol, ARU r de asé abas tuloiya gaggúa de manúic ókkol, tuáñrare añí challenge di. Aiyó, noóile challenge goijjum añí. Añáttu fura information asé. Tuáñra koumore de asé misguide no goijjó no. Ar hodúnore de asé 2 tiañ oddo 5 tiañ di hána hottó diyóre de asé. Tuáñrar fisari nasabo de kutta ókkolore, falak fuain ókkolore bon goró. Koum hótom goró ókkol hottú. Koumore de asé jahannamor kuar dhali di baze tuáñra nasó. Tiañr uore ec goró, ec goró, in felo. Ile Busidongor elakat Mogor gór fura diyé, Tuoror kiyang fura diyé, Tuoror kiyang lut goijjé, dahati goijjé. Ettú de asé dami dami saman ókkol loi giyé goi, cúna ókkol loi giyé goi, uán loi giyé goi, en hoi hoiyóre Moge ehón ziín niki propaganda sarar. Tóile kessú Rohingya Busidongot asé de, tóile manúic iínore hodde dhoóñr dhoóñr kes ókkolot basai dibolla, dhoóñr dhoóñr mamela ókkolor mazé manúicore dhor diyóre de sára goráibolla, héndilla ziín niki hodún plan ókkol gorár, tóile iín kamiyabi óito no diba. Añí añárar manúic ókkol zetará tuáñra golot decision ókkol lo. Bihano, Bormar Thein Sein no, Bormar dozi Min Aung Hlaing ai hoódde óile tuáñra gór ín fura do, no diba. Gór fura don, yián kanuni hélaf, insaniyotor hélaf, yián zulum. Nize baze kela zulumor átot loita. Tóile behaiye hoiyére tuáñrare fura diya baiye de né? Toi ya tuáñra behaiye tuáñrare basai farer né? Hoó na tuáñrar beha, behare hoó na, baba beha aiyó añárar baso, basaibo né? Yián dec Mog bagir dec ói giyé goi, yián Mogor dec ói giyé goi. Yián Mog majority. Tóile Bri campaign-or mazé 17 wán ton, 17 wán ton ini aijja no. Dec boinne loi tiyóre yián Mogor átot. Tóile Mog ítara bec abadi. Parliament hoilé ítarar átot, beggún ítarar átot. Tóile e zagat Min Aung Hlaing hoódde íte yó hoódde ítar beçi foijjonto Mog. Tóile ítara Mok hoó de ítara, ítara powerful. Tóile Moge ehón ítara military re ítara duñrat dafar. De, ítara Arkan sára gorér. Tóile beci lamba thaim no laibo, Bormar mazé Min Aung Hlaing tarár hótom óite. Beci lamba thaim no laibo, PDF e zendilla Bormar, all Bormar mazé marer, hendilla gorí mari dile beci lamba thaim no laibo, noóile beci to ek bosór hótom ói zaibo goi Bormar. Military hoddin hótom ói zaibo goi. Tóile ehón tuáñra military hotá loiyóre tuáñra gór fura diyo. Video goríyore añí 25 fura diya idde, añí 20 fura diya idde. Tuáñrare behañi basaiyé. Iya tuáñrare, tuáñralla ítara ammú ókkol kúlibo de, mamela ókkol kúlibo. Tuáñra ítara lut goijjó, dhahati goijjó, tarár saman loi giyó goi, tarár kiyamottú cúna ókkol loi giyó goi. Toi ya hoór, tarár saman ókkol fa zar. Tóile endilla hálot tuáñra ziín golot decision ókkol lo, íba zodi tuáñrar leader no, tuáñrar zodi dormor boro murubbi añí hoódde óileyo, gór fura do goi, ar zonor no diyo. Hosúri añára goríbar agottú báfa foribó, muúntu zaiyóre ki óibo de? Tuáñra ítarare 100 fura diyo, ya ítara tuáñrare 1000 fura di félaiye, 2000 fura diye. Ya hontarar luksánot giyé goi. Nizorá giyé goi de luksánot. Tuáñra fuain military no dito mana goijjó, military ma gólai diyo. Ya fuain hoçé giyé goi? Ínottú nizottú dai daiyóre Bangladec fóñsa goi foijjé ki, so hoóikke foóñse hon hísabot nái. Hé, hoda dec azad goríbo de bóle átiyar di fuaindóre. Ó, endilla no. Military 10,000 átiyar loiyóre ekkuare 10,000 ká no nelo. Mog maitto. 200, 400 fuain hode guñça ya miliyóre, busi de miliyóre. Nakkainnon taimme háliye ke puri dong, zaga yíanottú 1400 tani fuain de asé goille, ar baáttu beggún miliyóre 50 zon no óibo. Ya, heriyar fuain, tara nizore nize de asé dai zan basar. Kintu oddókottún aró fuain Bangladec foóñsise gai. Guli háiya, folana hoiya, theng bainga, át bainga, endilla hálot loiyóre. Hone basaiyé, tarare hone basar? Military, military goille de fuain inore basaiyé né tuáñrar? No basa de no na. Tóile golot decision kiyólla loiba? Golot faisala kiyólla goriba? Tuáñra ducmon no baraiba. Military goillo, Mogottú hoite zuite de ki, añára ducmon mari de. Rohingya fuain rastat faile marile, tóile ite military mazé goille de, tóile maijjé de hoór. Ite military loi link asé de, tóile maijjé de hoór. Ite añárar ducmon en hoór. Yían ma hosúr di no fariba Mog bagire. Ítara ducmon maredde. Añára innocent no marir, public ore no marir, noóile só video gorí ore tará dahár. Añára tará relief dir, tarare sóolir, sára di rakir. Tóile aró hoódde ki tuáñrar hoóde Accam Pakistan ma ókkole de asé loradde ítarare fújjide añára sára dir hoóde Fumiyalir mazé. Doctor Bocir tarare en hoór. Tóile ehón Arkanor de asé hálotore tuáñrattú báfi saá foribó, hondilla ódde. Tóile añáráre zetará basai no faribó, taráre añára sáat di faida nái. Tóile Borma hoódde, Borma koum hoódde inore, Bormar military hoódde inore, Bormar CSO ra ziba asé ya, Min Aung Hlaing group, itarare fura duniyaiye sáat dile dó basai no faribó, Bormar public e itarare hótom gorí felaibó. E zagat tarar sáat tuáñra doódde, ítara tuáñrare genocide goitté, tarar fúañti abbar tuáñra átiyar doródde Rohingya koum. Ín ki? Ítarar fúañti tuáñra átiyar doródde, ítara tuáñrare genocide goijjé, ítara tuáñrar, de asé kuare tuáñrar zindigi hótom gorí di félaiye de, tuáñrar maa boinore rape goijjé de, tuáñrar gór fura diyé de, tuáñrar zindigi bóut zulum gorédde, military inore sáat doódde tuáñra. Ítarattú tuáñra ki faila? Golot disícon no loiyó. Tóile Ruáingga Musolmanor target óiye de yó Bormar government, Mogor target accíl de yó Bormar government. Bormar government, hókumotor kamanor zoriya Arkanot Ruáingga Musolmanor uore genocide óiye de. Tóile Arkanor genocide óiye de, Ruáingga koum genocide háiye de, genocideor case or mazé target óiye de ibá honnúa? Bormar government. Ítarare target goijjé de ICJ r mazé Bormar government olla. Héçe Mogolla buli hoi no. Ekkán tuáñra buzí loiyó. Mog loi zodi, Musolman loi zodi Butidong, Moundou, Aikkafor mazé hoijja ór hoilé, maramari ór hoilé, morer hoilé, dini torfóttu morer hoilé, íba koumi fozzat, íba zati fozzat, íba híbare international ede asé, ede asé issue no bone, international crisis no bone. Híba ekkán decór bútore, Peidongor bútore, zate zate, koume koume fozzat óiye de, en hoiyóre íbare internal mamala de tolla buli, Peidongor bútoror mamala de tolla, híbare Peidongor mazé pecán gorí fare hoiyóre, híbare nengin táka international community íbar uore nozor no raké. Héndilla foittó dec ókkolor mazé zate zate mara, bout dhoilla. Kintu uballa buli duniyai mati aiyé de zibá government hoó de íbaye zat ókkol, koum ókkolor uore marer, tarare genocide gorer, tarare dor dor crime ókkol gorer, violence ókkol gorer, dor dor tarar uore murder ókkol gorer, tarar hók mari gorer, government olla buli. Nengin táka iye de asé, dóre de, nengin táka iye case kúle de. Tóile etolla héçe bútore zodi héndilla hono criminal group, héndilla hono criminal organization, iíne zodi public or uore hoirani gorer hoilé, iíno fúañti tarare cámil gora za. Tóile recently añí tuáñrare hoi, Moundou Butidongor foittó dinor crisis tuáñra hoi faro. Tóile Argentinar court or mamala hoi faro, Burukor president Thung Kin tara zibá niki Argentinar mazé tara de asé só zonolla warrant, só hát zonolla warrant nelaibálla ziyán kucíc gorer. Tóile Argentinar chief prosecutor de Thomas Quintana bade Mister Thung Kin tara kucíc gorer. Tóile joldi tara de asé warrant nelaibálla. Min Aung Hlaing group olla. Tóile ebene ere bútore uggúa Cérwa Ócoromu asé, ukata. Tóile Cérwa Ócoromu foijjonto zodi ere baijjé de óile, involve asé de óile, tóile Tun Myat Naing bazite beci lamba time no. Hétolla recently yar bútore Tun Myat Naing foijjonto híyanor uore tettu tar de asé abas norom óiye. Hoito fare añáre yó de asé warrant nelait fare, Rohingya ókkole en hoiyóre, eben tar de asé abas foijjonto hom óiye. Te dui dinor bútore Mondure de asé loi féle de ere bútore, aijjó foijjonto Mondur de asé tarar lorai e foijjonto tiyat. Zorolla lorai gorí no farer en hoór. Zor héma óile de asé añára Mondu loi félai, loi félok. Bormar bútore, Bormar military hoó de tarare, ze hono ki hoçok tarare hótom gorí douk, yián añára sai. Lekin Arkan hoó de yiánot, Arkan hoó de yiánor mazé Arkanor mazé Rohingya do, Arkanor mazé zin zat ókkol táke, koum ókkol táke, tóile large majority Mog óileyo, lekin Lungezu hísafe second or mazé Rohingya Musolman asé de, yiánor tarik odde history loiyóre Arkanor ekkán, yián ekkán graduate goijjá, ar internationally añára uggwá civilized óiye de koum. Fura international community uggwá Rohingya hísafe, Rohingya uggwá minority, Arkanor zobinor bacinda de yíanore ekkán añárar civilization óiye de uggwá koum. Tóile añáráre Bormaye manok no manok, añára Bormare manaibálla, mojburi goríbálla, añáráttu internationally case uddá añáráttu fight gora foredde, híba internally de asé añáráttu revolution buli hoó, ar internationally ziba niki lobby fight buli hoó. Iín añáráttu gorí za foredde kiyólla, añárar duniyaye añáráre manilor, ese Rohingya hísafe añáráre accept gorer. Tóile Bormaye añáráre ei foijjonto accept no gorer, zobin añáráre no der, zobini hók añárar right ókkol no der. Tóile étalla añáráttu ínolla buli añáráttu de asé furafuri de asé kucíc gora foredde. Añí onoráre hoi, Rohingya koum, ettefak, unity, disunity, mukór uottú hoiyóre honókkan óibor de asé rasta nái. Foila cúrur mazé Bormat asé de manúic ókkol, Maungdaw, Busidong, Sittwe, Rasidong mazé asé de manúic ókkol, Arkanor zobinot tuáñra dec sári no diba, dec eri no diba, duk faileyó, morileyó, cúri zaga yíanor mazé óito fare muúntu ek mac baade tuáñráre lorai hótom óiye de óile zar zar górot tare tare zaito dibo, zin gór no fure, inor mazé zagi fariba. Gór fuijje de óile tuáñra ódede nizor bidhat, nizor zobinot zagi fariba. Honó dhoilla tuáñrattu dóra go foribo. Recently July 30 tarík óite manúicore kissú kissú de asé, Yon Song, Fumi Ali, ke ke iye de manúicore tarare de asé nizor górot zaito dibo. Héndilla ei de asé héndilla decision lor hoóde héndilla yó fúna zar, lekin confirmly de asé aijjó zani information zin zana zar, inore de asé. Tóile tuáñra ducmon dua no goriba. Añárar target óiye de Bormar government. Tóile añára ehón ducmon uggúattu dua, duattu tinnúa zodi ducmon gorí de óile, añára never, añárar atefacor zin niki añárar dustó ókkol hínore zodi añára ducmon buli hoiyóre ducmon báfi de óile, mustakbelor mazé Rohingyar future hóraf ói zaiboi goi. Rohingyar mustakbel hótom ói zaiboi goi. Rohingyalla arekkán dec nái. Rohingyar dec Arkanor dec. Tóile yíanor mazé táa foribó, oinno koumor fúañti táa foribó, yían báfa foribó. Ze koumor fúañti táa foribó, koum íbare añáráttu favour lowa foribó, tarare añáráttu sát táka foribó. Ar koum íbattú arekkán dec nái. Mog hoódde ítarattú arekkán dec nái. Moge honó zaga yían sári ar mikká honikka luzaiyóre honikka nodibó. Rohingya hoódde íba yó arekkánor mazé honikka luzai nodibó, yíanot ódede táa foribó. Mogottú yó táa foribó, Rohingyattú yó táa foribó. Tóile táa foribó de tolla. Añáráttu zibá niki koume koume, zate zate zibá niki uggúa partnership development goré de, keéngorí de asé, bála óibo. Añárar murubbi ókkol loi, Mogor murubbi ókkol loi, añárar e de asé, fuain suain loi, Mogor fuain suain loi, keéngorí tará de asé, noforot eri diyóre de asé, dusti eni partnership development goríbo, yíanolla añáráttu kucíc gorá foribó de. Etolla. Aijja noóile só, Rohingyar bifotot, Rohingyar musibotot, Rohingyar de asé endilla hálotot, Rohingyar lacendari organization, ARU buli hoi. Tóile tará Rohingyar koumor honókkán mofadot aiyér. OIC r honó uggúa boitókot ar OIC r honókkán decision loiyóre tará honókkán ham goijjé de tuáñra deikkó. Tóile añí challenge dilam. ARU hoódde íba zeéñtte boinné ettolóti Bormar governmentolla ham goré de, Bormar governmentor icára loiyóre ham goré de, Aung San Suu Kyi or icára loiyóre ham goré de, Aung San Suu Kyi e zendilla hoór, endilla goré de, endilla ham gorí za de, yían añí ageyó hoiyí, yían hoóir. Tóile Bormar governmentor zodi by chance ek lofzó zodi baáre zai hotá hoiyé dé óile, ARU hoódde íba Torfuddin Bormar bútore asé dé, ARU Rezauddinor báina oddó, Rezauddinor egana ucín Torfuddin siyolot goli zaibói goi. Tóile iín Bormar gobormentor mein manúic Renguma zinin Wokaruddinor báinain, Rezauddinor báinain, hítara Bormar gobormentor mein manúic. Tóile tarár zoriya honó halotor mazé ARU hoódde íba Rohingyalla febarot ai no faribó, Rohingyalla ham gorí no faribó. Tóile íba Bormar gobormentor foicá diyoré Rohingyattú alok gorí, héik goríyoré Rohingyar mamala solai no fare fán, Rohingyar ham solai nizai no fare fán, Bormar gobormente de asé Wokaruddin oddó Rezauddinore dóri rakí, thiañ di, engorí bondi gorí, héngorí kobza gorí raikké dé, Rohingyar koumor ham no fán. Tóile hétolla honó halotot ek lofzó tará Bormar gobormentor muhalefor mazé zai no faribó, yián kiliyar hotá. Añí selej di hoóir. Tolla añí ful information añáttu asé dé tolla. Fura detail asé dé tolla. Ar zendilla tará ARU re kub goríyoré nizor de asé Bormar gobormentor febarot raikké, héndilla 2017, 2017-16 óite tará hoódde héndilla Aung San Suu Kyi or order loiyoré, héndilla tonzim loiyoré ham gorí Arkanor zobinoré háli goráiye diyó, special hítarar hotár uore loiyoré goráiye dé. Bormar gobormentor policy bekkún, bekkún Bormar de asé mokoddó, Bormar gobormentor policy loiyoré Rohingyare ham goráiyoré, Rohingyar decó hárabaiye, Rohingyar partiyó hótom gorábaiye, Rohingyar tonzimó hótom gorábaiye, hín beggún de asé Bormar gobormentor policy loiyoré ham gorónor zoriya Rohingya koumor mustakbal hótom gorí félaiye dé kuare. Tóile etolla Rohingya koumottú beci huciyar, beci bafi sinti ham gora foribó. Rohingya koumottú sóiyi lidar basi tula foribó, youth generation ókkolore, young generation ókkolore ham goitto diya foribó. Tuáñra complain goró OIC r mazé, Bormar febaror manúic ham gorér din ARU r mazé, Bormar hókumotor manúic.